Eguardi hon Bueno, hasi baino lehenago sekulako beroa dago, eta honek teletransportatu egiten hau labanako iraultzako enparantza eder horretara, baina bete esaten denten bezala ez naiz hainbeste luzatuko. Egia da, bestea beste hemen atzean daudenei mesed egite harren. Zuek uste duzute eta horrela da, atzean mertxaizpura dago, kongresurako zarrendan lehenengoa, eta gorkale jabarrieta dago senaduko zerrenda burua. Kasu honetan, denbora gutxi dara hemen, beropean, gorka utzi dugu zenetak gipuzkoarrak haundia gara. Bizkaitar bat eta atretizale bat gipuzkoatik aterako da senatorea. Horregatik gutxienez ordeindu beharko du zatitxo batean hemen ebotea. Gora Euskal Herria askatuta! Egi esateko hemen egon ginen ez dala hainbeste denbora hauteskunde municipaletan eta enba gauza esan genituen hemen. Eta ematen du kampainas segidan dagola, ez dela bukatu eta berean jarraitzen dugula. Eta hemen aukera izan nuen esateko ze gauzak entzun behar dira kampaina elektoraletan. Zelako gauzak. Zen eta guk uste genuen kanpaina elektoral honetan berriz ere ez da bai da jantzia bakoitzaren proposamenak, bakoitzarek nausnarketa eta zerketak egiteko garaia profitatuko genuela. Baina zoritzarrez ematen du batzu kanpaina municipaletako marko berdinean jarraitzen dutela. Gu ona gatoz esatera zer egin dugun. Gu ona gatoz esatera zer egingo dugun. Bentaja badaukagu. Egiten duguna esaten dugu esaten duguna Eguiten dugu, eta en oso fiable agará, valores ciurra agará, valores estable a. Y mientras Euskal Herria Bildu se presenta frente a su pueblo, que es el único que le puede juzgar, diciendo qué hemos hecho, en qué hemos mejorado la vida de la gente, aquí se han puesto bastantes ejemplos, y mientras hacemos propuestas y os contamos cómo vemos las cosas con humildad, sin ningún tipo de soberbia, otros y los otros a qué se dedican? A hablar de Euskal Herria Bildu permanentemente. No sabemos si es muy bien porque no tienen propuestas, no sabemos si es muy bien porque sienten algún tipo de vergüenza por las cosas que han pasado últimamente en la política de alianzas en el país, o simplemente porque no saben decirle a este país, mirándole a los ojos, qué cosas están dispuestas a hacer. Es curioso que ahora hay quien reparte carnes de abertzales en este país, en esta campaña electoral. lokatzean ez gerala sartuko, eta ez sartuko, pero dejarme por lo menos hacer un pequeño apunte. En unos días en los que hemos visto entrar a la cárcel al señor de Miguel y al señor Ochandiano, apenas unas semanas después de que algunos han tenido la osadía y el atrevimiento, me atrevo a decir la irresponsabilidad de hacer pactos que avergüenzan a las bases abertzales y a las bases republicanas de dos partidos, se dedican ahora a poner en duda nuestro abertzalismo. Os voy a dar un ejemplo para que alguno, si os pregunta, demuestra claramente cuál es nuestro nivel de abertzalismo. Vox quiere ilegalizar a Euskal Herria Bildu, no quiere ilegalizar al Partido Nacionalista Vasco. Dicho esto, no hay más preguntas, señoría. Eta aprovechatu nahi nuke sarrera hau esateko La gente tiene derecho a saber cuando vota a alguien para qué le vota. Zertarako, zertarako erabiliko duen boska hauek. Eta gu, ez dakagu konplejorik esateko zer eginko dugun aurrerantzean ere bai. Porque Euskal Herria Bildu no es equidistante. Euskal Herria Bildu nunca será equidistante entre las extremas derechas y las fuerzas de progreso. Ni en Madrid, ni en París, Ni en Atenas, ni en Euskal Herria, ni en ningún lugar del mundo. Euskal Herria-Bildu, que es un espacio para el reencuentro de las gentes de izquierda, abertzales y soberanistas del país, no es equidistante. Euskal Herria-Bildu, entre la extrema derecha y el antifascismo, siempre estará en el antifascismo, siempre estará en el antifascismo. No hay ninguna duda sobre eso. Por eso, os hemos dicho en muchas ocasiones, Tagaureres atendizuego. ez da garaia sakon nitze egiteko honetaz. Baina hemen, aspaldi esaten ari gara, irurogeta mazortziko erregimenaren krisia dagoela. Eta hemen, krisi hori aurre egin nahi diote estaduko elite ekonomiko, sozial eta politikoak. Eta krisi horri batzuk irten bide autoritario biden, baten bidez egin nahi diote aurre. Porque ahora, que se trata de edulkorar al PP, poniendo al PP poniendo al PP en un lugar distinto sustancialmente en términos políticos que a Vox. Les tenemos que decir, no nos equivoquemos en esto, es Gaite Zenonetan Trompatu, Iñón Diquiñola quien marca la dirección de Estado en el bloque reaccionario es Vox, no es el PP. Y es Vox y la ultraderecha, como en el conjunto de Europa, la que impone todas y cada una de sus medidas, sea en materia de migración, sea en materia de LGTBI, sea en materia de derechos de las mujeres. Es la extrema derecha la que marca el rumbo de la izquierda, de la derecha reaccionaria en el conjunto del planeta. Por lo tanto, no nos equivoquemos. No hay un candidato que se presenta por el PP. Hay un candidato que se llama Facebook, que representa, que representa el programa reaccionario de las derechas y de las élites económicas y políticas en el Estado español. Que no nos engañen con eso. Por eso. Por eso. Es conveniente que cada cual se retrate antes de ir a votar y decir qué va a hacer con sus votos, porque escuchar decir que el PSOE debería dejar de gobernar al PP, o escuchar decir que el PP sin Vox es menos derecha y menos extrema derecha, es hacer apuestas por el régimen del 78. eta galera da, ser ira basten régimen no retan. Zer irabazten dute emengo langileak erregimen horretan? Zer kirabazten du Euskarak, gure eskubide nazionalak, gure eskubide sozialak? Ez, lagunak, hemen horri aurre egiteko dago aukera bakarra, Espainiar estaduko nazio, estadu gabeko nazio guztietan bezala, ezker independentista da, ezker soberanista da, hori da boto utila, boto eraginkorra, benetan esperantzaren botoa eta esperantzaren blokea no la baitere ongi ordeskatzen duena hemen aipatu izan du da eta baloreak no nos cansemos de repetir esto la izquierda soberanista vasca tiene principios tiene objetivos y tiene dos principios básicos que no se nos deben de olvidar porque a veces la política convencional nos lleva nos lleva a marcos de debate político que no tenemos que no nos interesan que no nos deben de interesar Aquí hay principios por encima de todas las cosas. Y hay un principio que ayer que se hablaba del viejo Leizaola, del lendacari viejo, en algún mitin, hay un principio que en Donosti, y tengo aquí a Mayalen Iriarte, y si estará Joseba por aquí, que en Donosti empezaron a forjar gentes como el padre, el aita de Mayalen Iriarte, Poncho, o José Luis Álvarez, José Luis Álvarez, Paranza, Barcato, Chillardegui. Y hai un principio que es evidente para nosotras y nosotros. Lenengo aberria eta gero alderdia. Lenengo aberria eta gero alderdia. Eta hori azken muturre daño darama esker independentista. Eta horregatik bestea beste, eta luzatzen ari naiz, bestea beste, irabazi ditu hauteskunde municipalak. Horrela gindugu, ...asco da gola cojo coán. ...este podría ser hoy... ...o esta podría ser hoy... ...la metáfora de qué nos espera... En el, ...en el caso de que el bloque reaccionario... ...alcance el poder o el gobierno... ...en el Estado español... ...todos cara al sol... ...y si no todos a la sombra... ...esta es un poco la tesis... ...pues bien, frente a esos... ...que nos plantean esto... ...izquierda soberanista... ...si no quieren taza, taza y media... ...si no quieren taza, taza y media... ...y volveremos a salir... En estas elecciones a ganar. Y mirar que son las elecciones donde es más difícil para la izquierda independentista. Y hoy el milagro que habéis hecho todos y todas, los que militáis en Euskal Herria Bildu, los que trabajáis en Euskal Herria Bildu es que vamos a estas elecciones con disposición, con ánimo y sobre todo con grandes posibilidades de ganar. Orida egin dugun bidearen keñua eta seinu nabarmena garaisenua da. El signo de estos tiempos habla de izquierdas independentistas, habla de Euskal Herria Bildu. Horregaitik, badira helburu batzuk, aipatu nahi ditudanak, hauteskunde honetan, esateko zergaiti boskatu behar dan Euskal Herria Bildu. Lehenengoa, Espainian estaduko margoen koloreek, maparen kolorea ezberdin aterako da. Eta ezberdin aterako da Euskal Herrian eta Katalunian, eta zati batean Galizian eta horrek esan nahiko du. Hau, Espainiar estadua, estado plurinazionala dela. Bigarrenik, herri gehiengoaren interesak defendatuko ditugun aukera gara. Eta horrek, horrek, nabarmen utziko du, badela borondate herritar nazional bat Euskal Herrian, ezkerrera gina iduena, aurrerako jadena, buru jabea eta ezkerrekoa. Irugarrenik, Gipuzkoan egonda, gipuzkoarrek arri utziko dugu. Eta hori soliok egingo da Euskal Herria bildu bozkatuz, eskoi muturrak ez duela diputaturik gure herrialde honetan, marginalidade politikoan dagoela. Eta azkenik, beldurraren eta naz, errezik nazioaren aurrean, herri honek esperantzaren blokea osatuko duela. Aurrera egiteko, inongo dudari gabe. Hai objetivos diferentes en esta ocasión, Voy a beber un poco que me voy a deshidratar. Hay objetivos diferentes en esta ocasión y quiero señalarlos los aquí, como ha dicho Gorka, en la Plaza de Cataluña. El primer objetivo en esa noche electoral, que este año hay dos noches de San Juan, 23 de junio y 23 de julio. Igual hay hasta San Fermínes, depende de los resultados. ¿Cuáles son los objetivos que nos marcamos? en Guipúzcoa y en el conjunto del sur de Euskal Herria. El primero, el mapa y el color del mapa va a ser sustancialmente diferente en Euskal Herria y en Cataluña. Y eso volverá a poner encima de la mesa dos reflexiones y dos consecuencias. La primera, que este es un Estado plurinacional en el que existen naciones sin Estado. Y la segunda, que la voluntad popular, nacional y democrática de Vascos es sustancialmente diferente de otras zonas del Estado, y eso demostrará que aquí hay una nación que sabe lo que quiere y que sabe a dónde va y, por lo tanto, que tiene una voluntad antifascista, soberanista y de izquierdas. En tercer lugar, en tercer lugar, votar Euskal Herria Bildu en Guipúzcoa, en el conjunto del país, pero en este caso en Guipúzcoa es dejar a las extremas derechas españolas sin representación. Y eso es importante, porque tendremos ocasión de hablar más adelante de esto. Pero aquí se va a volver a demostrar que hay partidos que son enormemente minoritarios en este país, que siguen queriendo imponer sus designios a este país. Ese es el problema de la soberanía, no las banderas. El problema de la soberanía es que hay gente a la que no le vota la ciudadanía vasca que tiene otros elementos para imponer sus políticas económicas, sociales, de falta de respeto a nuestra lengua nacional, de falta de respeto a nuestra condición nacional. Ese es el problema y el debate de la soberanía. Y, por último, frente al miedo y la resignación, estamos tranquilas y tranquilos, estamos serenos, vamos bien, no tenemos prisa, no tenemos ansiedad, vamos a volver a dar otro paso. para volver a demostrar estas cosas y para volver a insistir. en que se ha iniciado un cambio de ciclo político en nuestro país. Un cambio de ciclo político que tiene que conducir a este país, en primer lugar, a construir una sociedad diferente, en segundo lugar, a recuperar la soberanía y, en tercer lugar, a recuperar y a construir la República Vasca de iguales. ¡Gora Euskal Herria, escatuta! ¡Gora Guta Gutarrak! ¡Gora San Fermín!